Қазақстандағы ең ашылы атия оны же және оны жұтып қой. Мә, достар, мен сонда қытайский нәрселерді вообще ұнатпайтын едім. Жарайды. 500 мың үшін тіркелу үшін не істемейсің? Бұл 500 мыңдық тапсырманың 13 бөлімі. Видео басталмастан бұрын лайк басып, тіркеліп, осы видеоны сақтап алып, және поделиться басып, прочее басып кет. Ал мен болсам, ең ашылы атия оны жеуге кеттім. Осылар Қазақстандағы ең ашы маңшы емес пе екенін білмеймін, бірақ та мен осылар жек көремін. Короче, тапқаным осы кетті. Ең бірінші мен осыдан бастайын, ал сен болсаң тіркеліп лайк басып отыр. Обязательно. Мына какой-то шашлик сияқты екен. Шашлигім ай! Шашлигім ай! Фу! Фу! Исі де бір түрлі. Мына жемей келіп қашан болды. Соңғы рет бір рекламада жеген. Мынау нормальный иісі, мына иісі вообще бір түрлі. Надеюсь, осы орындағы тапсырмам лайкқа лайықты деп ойлаймын, сондықтан лайк басып, обязательно тіркелуді ұмытып кетпе. Жаңа жылға 4 күн қалды, ал біз уже 500 мыңға жетуіміз керек тез.